lungawipi ding ih in hruaikhawmtu Pathian min thangṭhat si ko seh. Lungawi zet i ti vekin te le hruai innsang Pathian in thluasuah pek ih in umnak ding hi thupi bik ih kan ruahmi pakhat a si. Cumi ah kan dinsuak thei. Cuih tlunah Kohhran pite Pathian theihnghilh lo tein lungawinak hi lungawi thu sim theitu an si hi lungawinak ngaingai si. Hlanlai deuh vanglai vek si cu thlai um langpang ih in tharlawm ding a si nain tu cu vanlam ah kan thinlung sangka kan ong ih hi Pathian ih hnaṭuannak ngaingai si ka hmuh tikah tampi ka lungawi ngaingai si. Baibal ka siar duhmi ka run siar cih ding ih, Saam 127nak ah Bawipa in inn cu a sak lo ahcun inn saktu pawl ih hnaṭuan cu a lak a si. Bawipa in khuapi cu a kil lo ahcun khua kiltu pawl ih kilvennak cu a lak a si. Nan pumcawmnak ah zingpit in nan tho ih zanlam singzet ah nan it. Zonzai in hna nan ṭuan mi hi a lak a si. Ziangahtile Bawipa in a duhdawtmi hnenah cun an ṭulmi cu an ihthat sung hmanah pek a si. Ihthat sung lawmmam pek ih cu a ṭuan rero pawl hmuah cu a ṭuan lak timi cu ṭia lo vek tla bang ti aw law. Cun Pathian in a duhmi pawl hnenah cun an ihthat sung lam hmanah an ṭulmi pek a si ti. A ṭuan rero pawl kha a lak in an ṭuan ih a ihthat pawl hrangah hna an ṭuan tinak sawn si. Hitawk ka siar bet ding. Thusimtu hnenah, minung hrangah cun ei le in le a hnaṭuan ihsin nomnak a ngahmi kha a ṭha bik a si. Cumi khal cu Pathian kut sung ihsin a rami an si ti ka hmu. Ka hmu zo, ziangahtile amah tel lo cun zoso a ei a in thei ding ih a nuam aw thei ding a si. Amah a lungawitertu hnenah cun fimnak le thiamnak le lungawinak a pek. Asinain misual hnenah cun Pathian lungawitertu hnen ih peksal thluh leh dingin phurh ding le khawm ding ṭuanvo a pek a si. Cukhal cu thulolak an si, thlidawi rero bangtuk an si. Hitawk khalah a simmi cu Pathian lungawitertu hnenah peksal dingin hnaṭuan ding kha misual pawl hnenah a pek hrim a ti. Cukhal cu ruat hnik uhla Pathian hin thleidan nei vek a bang tiah. Hitawkah Thuthlung Thar ah pakhat ka run siar bet ding ih John 14nak ah Jesuh in dungthluntu pawl hnenah, thinlung har le beidong in um hlah uh. Pathian zum uhla keimah khal i zum uh. Ka Pa ih inn ah innkhaan tampi a um ih nan hrangih umnak rem dingah ka feh ding. Cutiin si hlah sehla hitiin ka lo sim lo ding. Cule ka feh ih nan umnak ka rem ngah hnuah ka ra sal ding ih ka hnenah ka lo hruai ding. Cuticun ka umnak ah nan um ve ding. Ka fehnak ding hmun ih lamzin cu nan thei ko, tiah a ti. Thuthianghlim kan siarmi kan zate hnenah Pathian thluasuahnak pek hram seh. Hinah thazaang pek le forhfialnak thawn Pathian thu ih pawlkom awknak ih kan siar zo vekin a hmaisabik ah hinah inn a saktu cu Bawipa in inn a sak lo cun a saktu in an bang hnaṭuantu a lak in an ṭuan bang dok men ding a si. Khuapi siseh, inn siseh, kan tuahmi ziangkim hi Bawipa Pathian ih a hngat aw lomi, Pathian thluasuah lomi si ahcun kan ṭuan rero, kan ṭuan rero, kan bang lak men ding a si, tiah hin Saam cangantu in sim a si. Cunah inn le lo kan neihmi pawl khal ziangkim leitlun kan nunnak hi a hramthawk bik cu Pathian ih planning, Pathian ih program, Pathian ih duhnak, Pathian ih lungawinak, Pathian hmin suangnak ah a hram a bun lo si ahcun kan ṭuanmi kan bang lak men ding a si. Minung tampi leitlun ah thil le ri an neihmi hi an nunnak ah phurrit men ah a cang. Inn an neih tikah an thin a bang deuhdeuh. Inn lei pawl cu nan thei ding. Hitawk ih thleng hmaisa lam pawl, kan unaute tla cu Hakha lam si. Inn an lei thaizing cun vun phone hai. Hei, hei, ziatin America ram ah ṭaih neh ka neh cu nan ihmuh thawn a si ding an ti. Lam lam nan thei lo, zanvar kan ṭap ciamco an ti. Kan itthat thei lo an ti. Ei, ziang sutsu inn thar in America ram ah Rangoon lam ah ṭaih neh ka neh single home hi vek pawl maw, single home ṭaih puhte an timi cu million ta ṭhi dan si cu hi vek cu maw, Rangoon lam ah cun. Ti le Rangoon ih topper pawl umnak in vek si. A ziang tu sutsu vek ṭaih neh ka neh um America ram ih nan ihmuh thaw tuk ke, nan nupa nan itthat thei lo ti kan lo ti lam si maw an ti. Nan nuam aw tuk ding ti kan ruat. Nan aa tuk aw nan thei lo, kan ih Kawlram ah tangka 1000 hman leiba kan nei dah lo ih ting 1 dollar leiba kan nei cu kan itthat thei nawn lo an ti cu. Khalah ziangkim kan hmuhnak kha Pathian thu zawng te kan hmuh thiam lo si len kan neihmi lala kan hrangah ihmuh tikhat thei lo in tuahtu tla a si thei. Cucu khatlam zongah Bawipa ih inn a sak lo a si ahcun inn saktu pawl an bang rak men ding a si ti. Mawṭaw kan neihmi kan thinbangtertu, inn kan neihmi kan thinbangtertu a si thei. Tuihsun vekin hi vek ih Pathian hnenah kan hlan ih amah a dinmi innsang a si, inn in petu kan timi kha Pathian thluasuahnak sawn a si. Cunah cun hitawk ah hin thusimtu ih simmi cu leitlun ah hin a ti, thusimtu Solomon siangpahrang thufim a si. A hmuhmi hmuahhmuah, a rak ṭuanmi hmuahhmuah, leitlun ah fimnak hmuahhmuah khalah hin amah san sungah Solomon siangpahrang hnak ih a fim sawn an um lo tiah an timi si. Lennak lam a si le milai in an duh thei ding hmuah, milai thinlung ih a duh ding hmuahhmuah kha ka nei thluh a si a ti. Cuvekin lennak khalah a neimi si, sui le ngun khalah a neimi. Nupi hman cu 1000 a nei ti, nusun, kan i kawhhran khi a nusun zat hman kan si hrih lo maw? Kawhhran tla kan tam, FEBC kin tam deuh ni khi, Solomon nupi zat hrawng cun si men ding tiah. Mipa khi nunau hlir si bang hai si le tiah. A nunau cun mal tuk lai, a zat daih hrih lo, Solomon nupi dingah. Cutluk nupi a nei, cu hmanah ani nupi vek cu lamzin par hmuhhmuh lak si lo maw? Mezui puai an tuah ta ih cu a ṭha ṭha hrilmi si. Ramdang siangpahrang fate pawl kha nei. Cutlukin nupi a mawi a ṭha timi kha nei nain pakpalawng men thli dawi rero vek fang a si ti. Hnaṭuantu ih a lak a si hi pawl zianghman san nei lo a si. Cunah milai lungawinak hi inn parah um lo, sum le pai parah um lo timi fiangtu Solomon siangpahrang amah practically a hmuh hnu lawngah a simmi si. Lalnak thuneihnak lam cu sila Solomon siangpahrang tluk ih a fim um lo ding an timi, a kiangkap ram hnen an ṭihmi ralkap kha a cak, a fim ih a ṭha timi si. Cumi rori khan a lak a si. Cunah cun milai nunnak ih a tawpnak bik cu hnaṭuan ih a ṭuan sawn ih a ih a nuam aw hi a si. Pathian thuhnuai ah a nung ih cumi lawng kha milai nunsan a si tiah fiang te a ngaimi a si. Cunah cun tuizan ka lo cah duhmi cu, number one, pakhatnak ah inn le lo kan neihmi Pathian ta a si, amah ih dinsuahmi a si. Cumi ah nan hngat awk lo sile inn le lo hi kan mitthli tlaknak, kan thinlung bangtertu bill peknak thu a si, kan buainak sawn ah cang thei. Sinan tuizan inntek te nupa in, "Aw, Bawipa ih ta a si, Bawipa in pekmi a si, Bawipa ih a dinmi innsang a si," tiah Pathian ih hlan an thiam ruangah Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Cungah cun amah khan in a hmaisa cun himi inn hi Pathian ih a lo pekmi a si, a kil a peknak, a leiba neihmi loan a lo pekmi kha amah Pathian ta a si, amah in a lo peksaktu ding sawn a si. Pathian in hihi kan thinlung hngat awknak hi inn ah si sawn lo in, inn kan um tikah inn petu sawn Pathian kan thinlung a thar ringring kha thupi sawn a si. Bawipa, inn petu Pathian nangmah na si tiah kan lungawinak sawn a si. Cumi cu a hmaisa bik ah ka sim duhmi a si. Cun a pahnihnak ah cun kan inn le lo hi i Laimi pawl ih ka zoh tikah kan philosophy hnaṭuan cu kan paih zet, overtime tla kan ṭuan zet nain, asinain inn pekmi hi nompi kan thiam lo ṭheu voi tampi si ti. Rawl tla hi kan ei tikah rawl ei phah tla kan kawk ṭheu cu ti. Ka nauhak lai ka cing ṭheu i rawl kan ei phah ka pa le ka nu in in kawk ṭheu i, rawl ei ding hi cu caan caan ka hreh tuk. Voikhat ah cu ka nauhak lai mi ar kan sai that i ti. Kan ar thang kan kam i kan hot, kan hot ti cun an tlan duh, an feh duh lo. Kan thangkamnak lam an feh duh lo, kan sai a thi pang cu, ai, ai, ai. Rawl ka zan ei ding cu hell an tlak ve si ka hrangah cun in kawk cun cu ka ṭap thiang thiang, ka hnapdop thawn, ka mitthli thawn, ka hmai, ka rawl thawn ka bar cih cun cu ka cing lai. Nan mitthlam a hung lang ke, nan nauhak lai nan ṭah ṭheu ka nan thei ding ti. Ka nauhak lai kha cu, khit ka ti cu, leitlun ah hin rawl ei lai tla hin kawk awk ding si lo ka ti. Nupa tla maw ka lo cah ta ding cu. Innsungsang tla zan kan ih zong ah seh, ziang tla thusia rim le kan thinlung bang a ṭul lo pi hi kan bang ko kan ruat ṭheu i nompi dan hi kan thiam a ṭul. Pathian in pek zat hi hi. Nupi pasal tla hi kan thleng a ṭul lo. Tu na neihmi na nupi na pasal thaw leitlun ah vanram vek in nunpi thei si. Na innsang hi tu hna tum deuh in na thleng ṭul lo. Hi na inn hi leitlun vanram vek na hman thei ding. A inn ah si lo, amah Pathian sawn pawlkom awknak kan thiam ding kha ka lo cah deuhmi si. Amen. Cunah cun ziangvek dinhmun khalah tui ka dinhmun cekci hnak hi a danglam i thleng awk ṭul lo in tui ka dinhmun parah khin ka lungawinak si lo, amah Pathian sawn kan cen i rawl kan ei tikah Bawipa rawl in petu Pathian nangmah kan hnen na um ruangah lungawi thu ka sim. Cun nubu pawl i fai ṭha man tuahmi te rawl ka suang ṭheu ti a caan caan nei kan nu hi rawl suang dah lem lo i. Nan zum lo nan nih cio si. Rawl ka suang bu fai ṭha ka vun tuah khin, oh, nubu pawl fai ṭha man rak tuam ziang tuk a ṭha ti ka thinlung ah a lang suak lo. Rawl kan vun suan tikah Bawipa Jesuh kan hnenah a ei ve si timi kan thinlung ah thar ring tikah, oh, a va ṭha ve ka ti fai ṭha man tuah khin. Kan Israel rawl kan ei khalah inn kan um tikah Bawipa kan hnenah um. innsang khalah kan hnenah um si ti, kan thinlung thar motor sung kan tawk ah Bawipa Pathian um ti, amah thawi nitin te kan um tlang ding kha thupi mi si. Cunah cun Bawipa in voikhat inn saksak ta i, amah a tlan si nawn lo, a kumkhua in inn sungah um ti, amah kan nuampi ding kha ka lo cah ding mi si. Amen. Cutikah amah umnak kip ah cun ti, natsia thlarau sia pawl ram ngam lo. Cunah cun nan innsungsang thlarau thianghlim cat vang lo Pathian a um ding kha thupi mi si. Nan ka ti ṭheu i, nan innsungsang zu nan in tikah a zu kha sual ciamco le ṭha ka tinak ka rel duhnak si lo. Asinain zu in i hnihsuak sainak, ṭongsia, ṭongbal, ṭong ṭha lo nan ṭong tikah nan inn kerkawm pawl thlarau sia, thlarau mit in zoh, thlarau mit khat thawn zoh le thlarau sia pawl khat in van rero ding na, phar vek an vak rero ding i ti. A khat in nan innsungsang thlarau sia nan ding. Thusia nan rel tikah maw, nan phunzai nan tawk tla cun ele hei, to a ṭhang hai seh law, ken zan beng ke hrekkhat cu thlarau sia sang ka te thawn kin a khat in ihkhun hnuai an bok ṭiamṭiam na ti thei mi a. Cumi kha ka lo cah duh mi si. Nan nupa tla nan tawk le maw, hrekkhat cun kan tawk cun cu, tungsel in kan it ṭheu ti ihkhun ah kan hrekkhat, nitlak nam pakhat, nitlak nam hrekkhat pakhat nisuahnak lam kan hoi ti. Tungsel in a lai long riahriah ti. Hi lam ihkhun le tum tuk fawn cu. An ihkhun le tum tuk ke ka uar lem lo hi lam ti. Thinheng le khi hlau tuk ṭheu ti. Te deuh si le tleng fangfang si le thinheng kha le tham a ban hau tho tho. Tu ca hlau tuk tiah a lai ah kaupi um i cunah nan thinheng a kil a kil te nan i dungtun nan i cunah a lai ah Satan ngal sau ringring i ti thei lo tiah. Cunah cun ka lo cah ṭheu. Ai, hi vek Satan ngal sau ring kan lai i hnak cun Bawite ram ai awk lo pom men in ti ve ning ka lo cah deuh maw. Ziang tik lai kha innsungsang in a thupi mi cu a inn a si lo i a rawl a thawt le hmeh suan thawt le thawt lo si lo i amah Pathian kha kan nompi ding kha Pathian duh. Cunah cun hnaṭuantu in hna a ṭuan i a hnaṭuan suahmi a ei a nuam ding cu bak hi leitlun ah fimnak dang a um lo. Cumi kan ṭhelh si le thluasuah khal kha a lak a si. Cat vang lo Pathian kan innsungsang um i amah in pawlkom i amah khan kan nuam awk i cunah cun inn kilvengtu khal ei kan hnangamdaihnak hi inn parah hngat aw lo i amah Pathian sawn a si timi kha nitin te kan nun kan tiah ding kha thupi. Cunah cun i tawh thusimtu in a timi amah na hmu zo siangpahrang ka ṭuanmi kha thlidawi vek si ziangman siangpahrang ṭuannak a um lo theih zirnak tlai maw fimnak tlai nan theih tam cu thinbangnak a si ti. A ngai cu kan i cu mi thei tam pawl khin thinnuam zet ding kan ruat si tiah degree ngah, BA, BSc, PhD ngah ti vek maw, asilole tirin san tirin ṭhauh ti vek maw, thu thei tam khi an thinnuam zet ding kan ruat. Fimnak hi theih tamnak hin thinbangnak men a si ti. Cangan tam khal i nun man nei lo vek kan si ti cangan pawl. Leitlun ah cun ah cun thimi cu kan theihnak hna theih tam hna in a thupi cun nitin te kan nunnak nuam zet leitlun vanram cen thei ding. Cun ah cun Jesuh Khrih taktak nun nei si cun leitlun nun zo vek khawi nan nung ka si le love, joy, peace and freedom khami nunnak taktak hi si sawn si. Hi innsungsang cu nunnak a tang in thleng hram seh. Cun damnak tla hi kan duh ko maw? Cun ah cun thla kan cam tikah Bawipa damnak kan duh ti kan dil ding kha ṭha. Sihmanhsehlaw thla kan cam ding tuah nu thluai seh, tuah na teti na khanak tla na damlonak thu thla kan cam zo Pathian damnak pe ding. Thla kan camnak ah ka lo cah dingmi cu Bawipa damnak ka duh a si. Sihmanhsehlaw damnak um lo khal in nangmah ka lungawinak kim si ka ti kan thla kan cam thei ding ka lo sawm dingmi si. Amen. Bawipa thluasuah ka duh, inn ka duh, lo ka duh, inn pekmi ṭha san hi inn um lo khal in nangmah ka lungawi si kan ti thei ding thupi mi si. Kan dilmi thluasuah hnakin Bawipa nangmah ka lungawinak kim zo, leitlun thluasuah i pek ben ka lungawi si. Cu nangmah ka lo thangṭhat tenak hmanrua men a si ti fiang te kan ti thei ding kan. Cu netabia John ah kan siarmi kha kan cah dingmi cu Jesuh Khrih in thinbang um hlah. Ziangahtile thinbang um hlah timi kha thinbangnak um hlah sehla in cah ṭul lo ding. Thinbangnak ding leitlun ah a tam tuk. Zumtu na si tak paoh ahcun leitlun ah Satan i ral na si zo. Nan innsungsang Satan a lo do lo seh, Satan lamṭang nan si tinak si mai. A lamṭang maw nan si nan duh maw? A ral si nan duh nan nih te. Satan lamṭang si kan duh maw? Van kan par Satan lamṭang pei nan duh na. Nan duh lo ding ka zum lo. Jesuh Khrih a zumtu a lamṭang si na duh lo khale, a lamṭang si na duh khale a ral na si zo. Ziangtik hmanah ka lamṭang a lo ruat nawn lo Jesuh zumtu hmang. Kan zan Satan ral na si. Cunah cun cianmai maw si thei, sumpai thu si thei, family matter si men thei, ziang thu khalah Satan e domi kan si tikah thinphang um hlah u, thinhelh kam in um hlah u, a ti. Fiang tein Jesuh in cah ta men. Ziangahtile leitlun ka neh zo, leitlun lo do ding leitlun ka neh zo si ti. Ziangvek nan dinhmun ah, nan cianmai ngui ci, family, personal, relational, midang thawi pehtlaihnak thu ah si. Ziang thu hmanah thinbang hlah u maw ti. Thinbang hlah u ti. Na thin a bang si le, ka chim ṭheumi kha. Na phur a rit si le, na phurhmi kha a rit tuk a si len, Jesuh pekmi si lo tinak si na phurhmi kha. Hnawmpung ah hlon men aw ka ti. Ziangahtile Jesuh Khrih a kawn pekmi cu a zaang a si ti. Cumi kan ti tikah leitlun kan ṭulmi hmuah, kan duhmi hmuah kan ngah ṭul tinak si lo. Asinain Pathian ih ṭuanvo in pek, ṭuan suak theinak kan ṭulmi hmuah in pek lomi um lo. Taksa damnak, hriselnak, fimnak, thiamnak si. Voi tampi kan i zumtu pawl kan ti ṭheu, fimnak ka nei lo e, a cumi ka nei lo, kan neih lomi kha kan rel ciamco ṭheu ti. Pathian in cunah cun Pathian rawngbawl ding kha si le, ziangkim kan tuahnak le Pathian ih ṭuanvo in pekmi ṭuan suak thei ding Pathian in kan ṭulmi in pek lomi um lo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Hi innsungsang nuthlawi kha si le, Pathian a thangṭhat theinak dingah Pathian in taksa dam lo cing khal si le, Pathian thangṭhat theinak dingah Pathian a lungawi zo ti kan thei. Mah cu hi leitlun ah kan umnak ding kumkhua si lo. Kumkhua kan umnak ding sawn cu inn ka khaan ka lo remsak cia si ti. Hi leitlun hi kumkhua kan umnak ding kan thinlung hngatnak a cang si le Pathian thinhengnak a cang te. Cun zumtu pawl hrangah thlemnak tum bik hi Satan a si lo maw? Zumtu pawl hrangah kan hrangah siatsuah kan ṭih ding bik hi mi in huatu an si lo, in siatsuah theitu an si lo. Kan hrangah ṭihnung bik amai thluasuah lah lai kan hrangah ṭihnung bik si ṭheu. Cumi cu kan thinlung ah khan a hngattu kha inn le lo, sum le pai, minthannak, lanak, mi duhnak, mi lungawiter duhnak, leitlun lawmmi sinak khami kha voi tampi zumtu pawl kan thinlung sungah Satan ih hmanrua ṭha kan ti ding kha lam zong ahcun Pathian thawi kan karlak daltu a cang ṭheu. Cunah cun leitlun thluasuah nan comi hmuahhmuah, taksa damnak seh, inn le lo, mawtaw, sum le pai, hnaṭuan ṭha, hminṭhatnak kan ngahmi pawl hi kanmah purawknak kan hmang si cun kha Pathian thawn kan lakah daltu tum bik kanmah siatsuahtu a cang. Cun ka lo cah duhmi cu tuyan ah hi inn hi kumkhua kan umnak ding si lo. Kan inn ngaingai cu vancung ah Pathian Jesuh Khrih in tuahsak ciami inn tumpi in retsak lomi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun lei a langte kan umnak men a si. Cunah cun inn a tum le te ah purawknak ding um lo ih kan umnak ding tawk in pekmi ah khan lungawi ding tawk zo. Cun Bawipa Jesuh a ra sal ding ih leitlun ah harsatnak ziangmaw cin phurit ranza te na lo pek. Cu lai fangah nu le pa tla hi mawhsiat a siang ding kan si lo. U le nau sung le khat tla mawhsiat a siang ding kan si lo. Kan tlaksamnak te sawn kha samdaw lo ton ding sawn Bawipa kan ṭul ti theih ringnak ding sawn ah kan harsatnak hi Pathian ih kan par a thlen a siang si. Cunah cun Paul a hmuh fiang tikah cun ka cah lonak bak si lo, porh ding hman sisehla, inn le lo ah porhnak ding a um lo, porh ding hman sisehla, ka thiamnak porhnak tlak um lo, porh ding hman sisehla, Bible tampi ka ngan ruah porhnak tlak ka nei lo. Leitlun ah thuthang ṭha simtu le mi an pianthar ruah porhnak ding ka nei lo ih, kawhhran dintu ka si ruah porhnak ding ka nei lo ih, leitlun ah zianghman porhnak ding tlak lo, porhnak ding, porh ding hman sisehla, ka cah lonak bik lawng ka porh ding a ti Pathian ih. Cun nan innsungsang kha cah lonak nan nei ding, inn nan neih hmanah cah lonak nan nei lai thotho ding. Cumi nan cah lo lai fang sawn Pathian phuang suak si ti nan theih hngilh lo ding ka thupi. Bawipa, hi ka cah lonak sawn ah ka lo thangṭhat a si. Ziangahtile ka hnenah nangmah ka lo ṭul ti lo i thei ringtertu, keimah nangmah lo zianghman ka tuah thei lo ti i thei ringtertu sawn a si. Bawipa, kan innsungsang kan cah lonak, kan nupi pasal karlakah kan cah lonak lakah Bawipa nangmah na phuang suak ding ti kan thei ti. Cumi sawn kha kan hmuh thiam ding kha, thlarau mit kan hmuh thiam ding kha ka lo thangṭhat a si. Tuyan caan ah hi innsungsang zumtu unau pawl hi hmuah ih kan rak suah khawm dingah kan zaten Bawipa hnenah thla kan lo camsak ih Pathian ih umpimi cat bang lo, a lo umpi lo caan a um lo ding. Tahṭhimnak Pathian ih voi tampi thla kan cam ka sim ṭheu ih zumtu pawl thla kan cam, Bawipa in umpi aw, hla tla kan sak ṭheu dih aw. Bawipa in umpi aw, Bawipa in umpi aw, thla tla kan cam ṭheu ih. Tuzan cu tu kan tlun ve, kan zaten kan tlun ve, nu thluai, inntek pa ih. Ukte, tuyan cu kan inn ah riak aw ti ni ko, ziang a lo ti pei. Ti sin ni ko aw tuyan cu. Ziang thin lo ti kan zawn ke, thin heng ke ma ti ku kan lo zoh ciamco. Ziang so, i lawm ta bel bel cu, nangmah inn ah na ruat ta lo ti ke, nangmah lawng inn si lo pi lo ti men ni. Voi tampi thla kan cam, Bawipa in umpi aw thla kan cam ṭheu lo maw tiah? In umpi lo caan um maw? A um lo. Cunah cun kan dam lo cah lo caan, kan riahsiat bik caan, kan tlaksam bik caan, kan duhdawtmi pawl ih in tansan caan ah, in duh lo caan ah seh, leitlun mi pawl in ti retheih caan ah seh, Bawipa Jesuh in umpi lo caan a um lo si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Cun cat bang lo hi inn ah a lo umpi ring. Ziangtik hmanah a tlang nu nau fawp lai in a naute a hngilh lai hmanah kei cun ka lo hngilh lai, ka lo umpi ring. Ka lo umpi lo na caan a um lo. Leitlun ih Pathian hi a nai cuang caan khal um lo ih, a nai cuangnak hmun khal um, in umpi lo caan khal um. Cumi sawn cu nitite kan nunnak Bawipa amah thangṭhatnak ah hmun a kan hman ding kha thupi mi si. Inn nuam bik cu Jesuh Khrih amah thawi pawlkom umnak hmun kha inn nuam bik a si. Innsungsang leitlun vanram sawn nunnak a si. Cui nunnak cu innsungsang ah kan hram cia ti tla kan lo camsak mi a si. Cun tuyan zumtu unau tawh ra suak khawm mi khal inn thar an lawm ih thlacamnak in sawm vekin kanmah te kan theih cin ah kan thinlung ah an lang cin te nu thluai le ukte hrangah hi innsang hrangah thlacam ringtu kan si ding ka lo sawm duhmi a si. An siatnak ṭhat lonak ding a simtu reltu an um tik khalah, khualak khalah anmah innsungsang rawl kan ei tlang vekin leitlun kan siat ṭha theinak kan at lai hlan lo kan ti ding maw? Kan siat ṭha theinak a nung paoh sung cu ukte le nu thluai dinpitu kan si ding ka lo sawm duhmi a si. Leitlun zumtu tampi cun rawl an ei tlang ih Jesuh Khrih le Judah Iskariot rawl an ei tlang cabuai pakhat ah, asinain cabuai an ei tein leng an suah ve tein Judah Iskariot kha Jesuh zuar thlaitu a cang si kha. Leitlun ah kan ram ah minung tampi cuvek, u le nau sungkhat lakah cuvek minung tampi an um maw? Rawl voikhat kan kil tlang hnu hnu kan thih tiang anmah dinpitu kan si ding ka lo sawm duh. Amen. Na nu thuai le ukte kha nan ka lo cah duhmi tuizan ah rawl nan hnenah Pathian thluasuah lo pekmi ka lo kil, kan lo kilpi vekin kan dam sungah Pathian leitlun nunnak in pek sungah nan nupa te lo dinpitu kan si ding, thla lo camsaktu, thil ṭha lawng lo camsaktu kan si ding. Nan siatnak hrimhrim ah kan hna sungah a lut hman kan, a theih hman kan paih lo i, nan siatnak kan kaa in suak fawn lo ding, kan ruahnak sung khal nan siatnak a suak dah lo i, nanmah duhdawtnak lo dinpitu kan si ti tuizan ta Pathian hmai le nan hmai kan lo sim duhmi si. Pathian lam tluang tein lo hruai ding, tuisun zan caan lungawinak Pathian lo pek ve. Hmailam a tam sawnmi lungawinak kha nan hmuh hrih lo, nan ton hrih lo, Pathian a lo retsak ciami an si. Cumi lamzin le Pathian lam lo hruai ve. Cat bang lo nan innsungsang leitlun vanram cen theitu Pathian Thlarau i lamhruainak le amah a duh biktu le amah nomnak i a cen theitu le midang nan pehtlaihmi tiang kawhhran, kawhhran sung, kawhhran leng sung le khat unau a hlan ah le zumlotu pawl hnen tiangah Pathian ṭhatnak nan sung luang suak hram seh. Abraham hnenah thukam a kam ciami nangmah lo hmutu hmuahhmuah nangmah hnenah thluasuah ka lo pek vekin thluasuah kan he in dil ding ti ve nan sungsang Pathian thluasuahnak luang suak hram seh. Tuan a ngaitu zate hrang khalah thar Pathian thluasuahnak pek sak hram seh.